Студент чухнех ӗҫ стажӗ пухӑнать. Раҫҫей студенчӗсен отрячӗсен Чӑваш Енри уйрӑмӗ 15 ҫул ӗҫлет. Ҫак вӑхӑтра 60 пине яхӑн яш-кӗрӗм вожатӑй, строитель, ял хуҫалӑх ӗҫченӗ, пуйӑсри проводник пулса ӑҫта кӑна вӑй хуман пулӗ. Энергия 21 студентсен строительство отрячӗн хастарӗсем ӗҫ сменисене мӗнле ирттернӗ пирки пирӗн корреспондента каласа пачӗҫ. Энергия 21-е отряд 4 ҫул каялла йӗркеленӗ. Ушкӑн Чӑваш патшалӑх университетӗнчи энергетикӑпа электротехника факультечӗн хастар студенчӗсене пӗрлештерет. Ҫуллахи канӑва вӗсем ӗҫре ирттереҫҫӗ. Бетонщик, арматурщик е столяр пулса ҫамрӑксем тӗрлӗ стройкӑра ӗҫленӗ. Физкультурӑпа спорт керменӗсенчен пуҫласа ядерлӑ энергетика объекчӗсене ҫӗкленӗ. Юлашки ӗҫ сменисене ҫамрӑксем Пӗтӗм Раҫҫейри студентсен мирлӗ атом стройкисенче ирттернӗ. Нововоронеж хулинче атом электростанцийӗн тата Озерскра радиоактивлӑ производство пӗрлешӗвӗн ҫурчӗсене тунӑ. Унта лекме ҫирӗп суйлав тухнӑ. Манӑн шутпа, студентсемшӗн ҫак ӗҫлеме ҫӳрени питӗ пулӑшуллӑ пулать, питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесессӗн малашлӑха студентсен ӗҫе вырнаҫмалла пулать, ҫынпа ӗҫлеме пӗлмелле, коллектива мӗнле те пулин кӗмелле студентӑн вӑл анчах вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн. Ман шутпа, мана вӑл питӗ пулӑшрӗ. Халӗ тӑваттӑмӗш курсра нумай пулмасть ӗҫлеме кӗтӗм. Ӗҫ сменисем икшер уйӑха тӑсӑлаҫҫӗ. Анчах ҫамрӑксем иртен-каҫчен ӗҫленипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Пултарулӑх конкурсӗсемпе спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттереҫҫӗ. Ку факультетра хӗрсем сахал, отрядра вӗсем тата сайрарах. Анчах кӑҫал вӗсем хӑйсемпе пӗрле ҫулҫӳреве Валентина Васильевӑна илнӗ. Мана каччӑсемпе вӗренме питӗ килӗшет, питӗ мана йывӑр мар вӗсемпе, интереслӗ, хаваслӑ. Эпӗ пӗрремӗш хут стройотрядпа пӗрле кайрӑм. Отдел кадровра хутсемпе ӗҫлерӗм. Унта ман питӗ хаваслӑ, питӗ кӑмӑллӑ коллектив пулнӑ. Эпӗ ҫула нумай ҫӗнӗ юлташсем тупрӑм. Кунта килнӗшӗн эп питӗ хӗпӗртерӗм. Университет пӗтерсен ку ҫамрӑксем ӗҫ шыраса вӑхӑта ирттермӗҫ. Студент вӑхӑтӗнчех ӑсталӑх пухнӑскерсене производствӑна хапӑл тусах йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.